Yesu molweni mini nje. Ndiba sengqibile kushumayela. Andiyazi ke uba ndingaze ndiyithini lento. Ukushumayela ndikufumanise kunzima kum. Asinto ilula. Kodwa ke sibiziwe. Sithabatha ke iBhayibhile zethu sityhila kwincwadi kaYohane isahluko 13 chapter 13. Incwadi kaYohane 13. Ndifuna nje ivesi ngamashumi mathathu wananto. Kodwa ke ndizawuqala ku-27. Incwadi kaYohane isahluko ngu-13. Ndifunda nje uvesi 30 endimthandayo, kodwa ke mandiqale phaa kuvesi 27. Ndiyafunda ke sifumene. Waza emveni kweqhekeza elo wangena uSathana kuye lowo. Uthi ngoko uYesu kuye, okwenzayo kwenze kamsinya. Ke kaloku bekungekho namnye kwababehleli naye esithebeni ubesazi ukuba utsho ngani na kuye, kuba abathile ekubeni ingxowa ibikuyuda bebeba uYesu uthi kuye, thenga ezo zinto sizifunela umthendeleko, mhlawumbi uthi makawanike into amahlwembi. Nantsi ivesi endiyifunayo. Elithabathile ngoko yena iqhekeza waphuma kwa oko, kwaye ke kusebusuku. Eli ke lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikele ufunda kwezilayo ukuthi benaphakade. Amen. Uthixo ke ngexesha besithetha naye ukuba yintoni angayithetha emini nje, uthabathe ke eli binzana wandi-impressa ngalo eli lithi, kwaye ke kusebusuku. Thana nje loo ndawo. Ubusuku asinto ekwenzeka izinto ezibonakalayo. Uyabona ebusuku ndiyithatha ngoba sifanele sonke silele. Iyavakala mos le ndawo. Masiyeke ke eyoba kule mihla siphila kuyo kukho imisebenzi ephangelisa nini ngobusuku. Kodwa uThixo ukuyidala kwakhe into yoba ebusuku fanele kwenziwe ntoni? Wayiqala uThixo kwakuAdam, wathi akugqiba ukumdala wathi uAdam kufanele ukuba alale ebusuku, aqale ngokufumana amandla ale mini azawuqhubekeka ukuyispenda. Andikavakali? Mamelani bethu lana. Ubusuku yi-period where apho uThixo ukusidala kwakhe ebesidalele kuqala siqale ngokulala sifumana amandla ayo imini ngolala. Ngamanye amazwi, iscience kaThixo
before you do anything you need strength. But for some reason, xa wayesechitha ixesha lokugqibela nabafundi bakhe kuyo yonke ministry yakhe for 3.5 years, he had to put them back kwela cebo wayelidalele uAdam kulo ubusuku. Mamelani bethuna, uYesu ebehamba nabafundi bakhe ebenoyithetha lento afuna uyithetha nini emini, ngoba iBhayibhile akukho ivezayo xa uyesehamba nabafundi bakhe ngobusuku, except kukho loo nto afuna uyiphuhlisa. Ndivumele ndithi uyabona uThixo angathumela uJohane aveze athi igama lento wayenza uYesu, alright, uJudas Iscariot wayenza ngobusuku. Nibambe le ndawo, alright. iBhayibhile xa ithetha ngobusuku ithetha ngemini yomgwebo. Sibambe le ndawo, ithi xa ithelekisa iBhayibhile imini yobusuku ithelekise nokuba xa kufike ubusuku kuwe suba kufike ijudgment. Mandenze umzekelo ngale nto. Xa umuntu elila, ulila, ithi iBhayibhile xa ithetha kuloo meko yakhe ithi benifuna ukhumsha andikwazi le ithi kodwa night ntontoni ne ogqiba ithi joy comes in the what. Ngamanye amazwi essence into yoba ngoku kusenjani, kusemnyama but ukukhanya kuyeza. Anikandiva? Uyabona le symbolism kamnandi lo muntu ubhalayo ubhala ebekhona at that moment. Yabona xa ithetha ngayo iBhayibhile ithi ngulo wayethandwa nguYesu. Kweli gumbi bakulo ithi iBhayibhile wayeqamele esifubeni sikaYesu. Nkosi yami. Yebethuna anivanga ngithethwa nguJohn. When John takes us to the upper room, kule nto yayisenzeka uthi kusenokwenzeka oba le act kaJudas Iscariot yi-act yomntu ngamnye azibhaqa eyenza nto nje engayiqapheli oba kukwenye imeko ekuye. Alright, mandiveze le mini okanye obubusuku uYohane athetha ngabo athi ukuphuma kukaJudas Iscariot kwakusebusuku, yayibubusuku bePasika. Ibambe le ndawo, yayibubasuku bantwana ne. So khumbula amayiphutha xa wayephuma eJiphetha ayephuma nini kanene bethuna ngobusuku. Inyama yayityiwa kumiwe ngeenyawo, kunxityiwe impahla ngoba kuzawuthwa bethuna, kuzawuhanjwa. Nibambe le ndawo, kwakunyanzelekile into yoba bagxabhagxabhise in case kufike ukusa izinto zijike. So it was a night ukukhumbula the day of deliverance eyayenziwe ngubani kanene, nguThixo. But ngale mini uYohane asikhumbulisa ngayo yayimini yokungena konke. Mamelani uverse 27 uthi xa ithetha ngayo pha uthi wangena kuye ubani kanene, uSathane. So uba besinobuyela kuverse 2 ngoba isahluko esi siyasikhokelisa siyofika pha kuverse 2. Kwakubakho isidlo sangokuhlwa. Nibambe le ndawo, akubona ukuba umtyholi sele ekutheni kanene ekufakile phi. Mamelani uJudas akakangenwa kuSathane.
but there's a suggestion ethi enza lento ngoba ndiyakubona uba uyayithanda imali. Senza kumzekelo ngalento, all right? Mthethi nawo. Sibambe lento. Enza lento ngamanye amazwi uJudas Iscariot uSathana wayengenawo at that moment amandla okumenzisa lento ngaphandle kokuyisuggesta kuye. Indethe ndacinga ke lonto le uba mangaphi amatyeli we apho phamba sihlangane enkonzweni kaThixo uSathana anezinto azisuggestayo kuthi nje besizawuhlangana nabantu kanene noThixo ngoba apha uJudas Iscariot bahleli noYesu egumbini eliphi kanene eliphezulu kuza kudliwa umthendeleko but uYesu unika iaddress kumuntu osele neagreement ayenzileyo nabani noSathana. This suggests ukuthi kuyakwazi ukwenzeka into basize enkonzweni kanti hayi sonke size sinemxhelo mnye woba sihlangane noThixo sive lento ayithethayo but we have ezinye iagreement esinazo nongendawo. Mhlawumbi I could ask a question ethi yintoni le uSathana ayifakileyo kuwe? Yintoni le ayithini kanene ayifakileyo kuwe? Uyayazi wena. Sometimes ke kuba njalo ebomini. Mama uverse 5 uthini? Uverse 5 uthi aze agaleleke antoni kanene amanzi esityeni sokuthini sokuhlambela aqale ukuzihlamba inyawo zabafundi nokuzisula ngetawuli ebeyibhinqile. Alright, omnye umbhali xa echeza ngale ndawo uthi ngobu busuku uYesu afuna uthetha nabafundi bakhe uthi eyona nto uthi xa beyizungele uba abafundi bakhe bayifunde intoba kwi-ministry yakhe he has spent a time to show them okokuba ukuzithoba kokona kumenza umuntu abe mkhulu. Ukulungiselela abantu kokona kumenza omnye umuntu abe ngakanani kanene abe mkhulu. Alright, apha sifumanisa intoba uYesu xa befika apha egumbini uthi lo mbhali babefike benezinye ingqondo kwa abafundi aba bonke. Ithi bonke babe ne-idea ethi uYesu ngulo useza kusikhulula kulento yamaRoma. Nibambile ne? Now nje beza sikhulula uYesu kulento yamaRoma akekho umuntu apha xa uYesu efumana isicoco ofuna uba kwayona ndawo iphansi. Wonke umfundi ufuna uba kwindawo ephezulu ephezulu. So bangena apha kweli gumbi xa bengene belindele uYesu. Mamela iBhayibhile xa ichazayo pha ithi yamkhathaza uThixo lento. Xa izayithela lento njebe uYesu eza-addressa ithi hey wabona uba wonke unenhliziyo efuna ukuba phezulu, wonke umuntu ufuna ubaluleka apha. Nibambile ndawo ithi ke ngoku uYesu kwanyanzeleka intoba ababonise njengamntu abathi xa bembiza uyinkosi wathi eyinkosi kodwa wenza umzekelo ukuze wonke umuntu afunde kwinkosi. Uthi mntamkakatha akayinkosi nje nguThixo but uThixo in a human form wabonisa abantu abafuna ukubaluleka. Wathi nansi ndele mamelani uthi ke xa ichaza ibhela pha uthi uba mina ndiyakwazi ukundibiza uba ndiyinkosi, ndiyakwazi ukunihlamba intoni kanene, but sanubona le nto ndiyenzileyo yithatheni le nto njengomzekelo wento ebifanele uba niyayenza nina.
Sibambe le ndaba. So ngamanye amazwi umzekelo wento obubonakalisa oba sifuna uba bakhulu uthi uThixo xa ethetha ngoYohane masifane noYesu sithobeke okwabantwana and be a servant. But ke into ehlungu into ba ile ilapha ku verse 11 ethi apha ku verse 11 kuba ebemazi lo umnikelayo ngenxa yantoni kanene yoko wathi anihlambulike nonke. Andiyazi how possible is this? Umuntu ohambe 3.5 years noYesu but ufumaneke uYesu still uyabona into ba asihlambulukanga. I don't know ndabhaptizwa nini, but usukela ngalamini ndandibhaptizwe ngayo kanti uThixo all along undibona uba anihlambulukanga. Nibambe le ndaba bethu na? Because all right, lento yokuhlamba inyawo Ellen White says ukuthi yayi act kaThixo yokubonakaliswa ukubahlamba abafundi abahlambe inhliziyo by an act yokuhlamba inyawo. Sibambe le ndaba. Now ukuhlanjwa kwabo though uThixo esenza lamatiletile oba mabahlambuluke bagqibelele, but still even kokuhlanjwa abahlambuluke bonke. Zininzi inkonzo esihlangana kule ndawo but still uThixo sasifumana singathintani nebethu. Inzima lento bethu na. Inzima because you know lento iya contradicta nalento uYesu bekade ibonakalisa apha abafundi bakhe for 3.5 years. uYesu bebonakalisa uthando, ebebonakalisa sacrifice, ebebonakalisa lento kuthiwa i-selflessness. Nibambe le ndaba. But still abafundanga abafundi. uYesu had to show them for the last time. So yayikubusuku bokugqibela uYesu ababonakalise ukuba eyona nto ibalulekileyo enokwenza into yoba nibonakala uba ningabantwana bakaThixo, omnye makazithobe komnye. Iyafumaneka into yoba sihlale sibe baninzi eGinsberg but omnye akathobe kangakunomnye, uzibone balulekile kunabantu kanene kunomnye. Wow. So uYesu uthi apha this was a night of denial. Yabona by nature thina mos ane uthi apha lo mbhalo this leads us to reflect on the nature of trust and loyalty. Uyabona nje bekuza kwenyulo uYesu nento ayibonayo uthi uYesu kuzawufuneka sisebenzise ichiza laba bantu lokuzithoba. Ichiza masisebenzisa into kanene ukuzithoba noba aba bantu mabathembeke. In fact nawe wena mntu wonyulayo uthembeke kubantu kanene uThixo. Alright, ifuna nje sibuyele kancinci kule ndawo endikhe ndaqala kuyo leyo ba ubusuku it's one of the things iBhayibhile xa isebenza khona isebenzisa izinto ezingaqhelekanga eluntwini. Yabona andithethi kakuhle, isebenzisa ubusuku njengento ebonakala i-distraction eluntwini. Yabona ubusuku mandithethe ngohlobo iBhayibhile ithi no ayiBhayibhile uluntu xa bethetha bathethe basebenza umzekeliso ngegushe enjani kanene emnyama. Alright, kufaka amaqhosha anjani kanene amnyama xa kubhujiwa ndithi niyazibona mose izinto ne zonke izinto ezinobunyama zizinto ezingalunganga. Nibambe le ndaba na iBhayibhile inayo into ethethayo ngantoni kanene ngobumnyama, but ndifuna sifunde into kobumnyama. I mean kobu busuku uYesu waye dibene kunye nabo nabafundi. Xa bendifunda ngobusuku obu uJudas aphumileyo wayotsho ngaphandle athi uYohane le act yakhe yayikubusuku. Xa ufunda the same John chapter 1 verse 4 iBhayibhile ithi kuye kwakukho ubomi uYesu lo
ithi baye ubomi obo bulukhanyiselo labantu. So this suggests that Judas Iscariot usuke ebomini waphuma waya ebumnyameni ngaphandle ebusukwini. Nibambe le ndawo. Uphuma koyena kweyona nto ibinomzisela ubomi ekukhanyeni uYesu kukhanya itsho le vesi ulukhanyisela nto enganele lehlabathi. Waphuma uJudas waphuma ekukhanyeni. Inoba nathi ke siyenze lethu siphume kuYesu siye ngaphandle ebumnyameni. John 3 verse 19 uthi ke kaloku umgwebo nguwo lo intoni umgwebo ukuba ukhanyiso lufikile ehlabathini. Nibambe le ndawo. Baza abantu bathanda ubumnyama ngaphezu kwantoni. So Judas loved ubumnyama but kusetyenziswa ngokuthanda into kanene imali. Nibambe le ndawo. uJudas loved ubumnyama ngaphezu kokuthanda ukunto kanene okukhanya. Wena mna John 8 verse 12 uthi ndim ukhanyiselo lantoni kanene ehlabathi lowo undilandelayo akasayi kuhamba phi kanene. But Judas kubonakala uba behamba ebumnyameni for 3.5 years. So this count even to us ukuthi kusenokwenzeka oba kanti sihamba phi ebumnyameni. Mhlawumbi abanye bafana noPetros ngoba the same night uThixo wakhanyela ngubani kanene uPetros. Siseza kumkhanyela ubani kanene. Praise be to God uba uPetros wabuya wakhala esikaka awuzibhaqa into yoba usebumnyameni. It's a wake up call to us that zibhaqe uba uphi sebumnyameni. First John chapter 1 verse 7 uthi ke ukuba sihamba phi kanene ekukhanyeni njengokuba yena esekutheni kanene esekukhanyeni soba sinobudlelane omnye nomnye. The same act lebaye uYesu ayenzileyo yokubabonisa ukuba yeman ndiba ninga sebu kukhanyeni okufana nalento ndiyenzayo kuni yoba nibe nobudlelane omnye nomnye nihambe ekukhanyeni ngoku seva omnye nomnye. Athi lithi negazi lika Yesu Kristu unyana wakhe lisihlambulule kuso sonke into kanene. Uba sikhona sisono and uyasazi you ignore it. Wake wathi omnye umfundisi wathi esisono sisihlambulula. In fact sicinga uba siyasihlambulula ngoba siculise. Sisihlambulula sicinga uba sisihlambulula ngokuba sinikwe ipulpit sishumayele. Sicinga mfambi isono sitheni kanene sihlambulukile. But uYesu uthi ukuze sizibone uba sisebumnyameni kunyanzelekile okokuba sizivume sona. iBhayibhile ke ithi uthembekile uba ngathini kanene angasihlamba ngasixolela kuwo konke. First John chapter 2 verse 9 uthi yena lowo uthi esekukhanyeni abe emthiyile umzalwane wakhe. I don't know this man. I really do not know this. Ezi verse zibhalwa kuJohane uveza izinto endicinga uba ngexesha wayethetha nabo phaya ngoba busuku wayethetha ukuze thina ngale mihla yokugqibela singabi kubusuku bowuthanda ihlabathi. I hope uyavakala le nto. Uthi lowo uthi uphi kanene usekukhanyeni abe emthiyile. So njengoba sihleli nje apha uba kukho umuntu endimthileyo endingenabudlelane kunye naye endingathethisani naye endingambulisiyo mamela iBhayibhile ithini ithi xa wenza ubulungisa yenzele neentshaba zikabantu kanene. Ngoba uYesu xa esenzayo wenzela neentshaba zakhe. Iphepha kwalahlula iBhayibhile ithi unethisa imvula anethisele kubantu abakholwa kuThixo nabantu abangathini
mamela ke u1 John lo chapter 2 uthi lowo uthi kwesekukhanyeni abe emthile umzalwane wakhe usebumnyameni unangoku. Yes. Yes. So all this time you come and worship, Hey. not loving your fellow Christian usebumnyameni akutsho mna kuthixo. Ewe. Yeah. So uYesu had a serious business ngoba busuku. Had a serious business ngoba busuku. Yobonakalisa oba kukho izinto esizithandayo sixa sizijonga sizithande ngaphezulu koThixo. Mamela uthini lombhalo uthi a night with a difference where greed surpasses contentment. Ubusuku obungomahluko apho ukuhala koyisa ukukonela. Kukho izinto umuntu waseGinsberg ozithandayo na othi xa uzenza uthi uThixo will understand. Kukho izinto that you do where apho oziqhwanyazela imehlo Hey. uzikhomperisha okukuka Satan ezikhomperisha noYesu ufumanisa uThixo elula esiqaleni. It was a night states that Judas lives into darkness. Ayibusuku. Mamela kathi a night implies hiding and the unknown, but also aligns with Judas inner darkness. Anivanga. Uyabona uYesu ubathatha abafundi bakhe abase egumeni eliphezulu ngobusuku. All right. Athi xa ba-addressa ngobubusuku u-addressa kuze kubonakale ubumnyama obabukusenhliziyweni kaJudas. So kusenokwenzeka into yoba kukho ubusuku obusenhliziyweni kaRadebe nje belanyaza nje senza zonke izinto kanti apha enhliziyweni kukho ntoni kanene. Uverse 2 uthe kukho into efakiweyo ngongendawo. Mamela kuverse 27 athi waze wangena uSatan. Ngamanye amazwi bengekangeni. So uSatan uzongena xa sele kubonakala ubusuku ngaphakathi enhliziyweni bukabantu kanene. Uthi ke showcasing the spiritual battle between light and what? And darkness. So the assumption is that uJudas Iscariot enhlizweni yakhe ube kwi-battle elikhona phakathi kobumnyama obushadestwe uSatan kwakunye nokukhanya okuthethwa mihla le ngubani? uYesu. So he deliberately chose ubani kanene? uJudas ukuya kweli cala ubumnyama okanye uSatan ahlala ngakulo. Uthi ke wele nwathi lendawo xa sithetha about this church uthi Judas allowed his desires and temptation to lead him astray. Mhlawumbi ke this is a warning to us. Let's be careful of its desires. Sibambe lenda that will lead us away from ukukhanya okunguYesu. Isenokwenzeka uba ngumsebenzi you've been crying for a long time to an extent that ukuba ufumana umsebenzi kukwenza into yoba udu choose, you choose to be uthi xa ukhomperisha uthi ndifumanise into yoba ndibe nomsebenzi ngaphezu kokubaluleka koba ndibe kuThixo. Mhlawumbe this is subject to correction leyo yoba ngoba kaloku bethunana ukuthi umuntu makamthanda uYesu njengokuba ezithanda ngakho. Sithi yisabatha kuba isabatha yimbonakaliso yesimilo sikaThixo and not provide anything for lamntu. Ndibe mna ndisithini kanene ndiphangela. But uYesu uthi kule ndawo please
when you choose wisely. Kusenokwenzeka into ba kukho ubumnyama obungagqitha ukukhanya okuyiso akuthe chapha kuwe. Uba si understand le nto kuthiwa i-betrayal ke, xa sithi understanding betrayal often comes from those who you least expected, such as friends, family. Sibambe le nto? So hence i-betrayal le kaJudas Iscariot, because uJudas ebengumhlobo kabani kaYesu. All right, so i-betrayal apha ebandleni ayizuza ngaphandle but izawuza phika nene ngaphakathi. I-betrayal izawuza ngefamily, i-betrayal izawuza ngamalungu entoni kanene nebandla. Exodus chapter 12 verse 22 uthi no one must go outside till the morning. So ngexesha lomthendeleko le mini ba celebrate ngayo umthendeleko abafundi noYesu, it was at night and it same as ngela xesha. Alright, so umthendeleko butyiwa nini kanene ebusuku. Mama le instruction yengela xesha was saying akukho umuntu ukufanele uba makathini kanene makaphuma uJudas ebeyifunda loo nto. Please do not go out till the morning. Akakafiki uYesu. Akathi uYesu akakafiki. Please do not go out of the church. Please do not what kanene? Do not go out because akukasi. Kuzawufika ukusa. Where apho ke ngokusawufuneka sitheni kanene siphumile sihambe. Ngoku kusesebusuku. I-safety yakho kukuzigcina ngaphakathi kule ndawo uYesu kuyo. Mamela iBhayibhile pha kwezinye iversion ithi immediately he went out. Immediately. Ngamanye amazwi wakha emvemba efumene iqhekeza, he immediately went out. This suggests that uJudas akakhange abe kulento ayibizelwe ngubani kanene. Nasi sicela siphume epulpitini. Yabona namhlanje kungangabi kushumayele umuntu oqhekezayo. But message yinye, stay in the ark. Kusesebusuku until ukukhanya kuze. Stay in the ark. Yabona nje bekuza konyulwa sine plans ngawuqhubekeke kubheka phambili. Uza kuqhubeka izinto mhlawumbe ongazithandisiyo. But hlala ngaphakathi ekukhanyeni. Ngoba okukukhanya kuko okuza kunika ubomi obungunaphakade. Yabona iyezimini evutha njengeziko we apho ngenye imini siseza kuvuya phansi kwezinto sitsala nzima ngazo ekukaba ziyasilinga ukholo lwethu ze sicinge ukuba uThixo uthini uthulelani uThixo ndawufumana into ezinje. Stay inside. Hlala ekukhanyeni. Jesus is coming. Ukukhanya kuzawuthi chapha. Xa kufikayo kuza kwahlulwa inkungu emsini. Kuza kohlulwa nokhwatsha kwingada. Uyabona xa efika uYesu kuzawuchacha abantu abamkhonza uThixo nabangathintalele nabamkhonzayo. Hlala ezinyaweni zikaThixo ukuze usindiso ulibone. Kungake uThixo angasinceda xa sizaqhubekeka nalonyaka siwazi usiphethele ntoni. We may ask ourselves uba hey le leadership and what have you njalo njalo, but uThixo uthi hlale ekukhanyeni nina nilukhanyiselo lantoni kanene lehlabathi. Inkosi yoxolo mayisikelele ngodibeni naphakade. Amen.